Johan cakuat pahnihnak cang 1 ihsin cang 13 tiang siarnak kan neih tlang pei. Kawhhran upa keimah in ka duhdawtmi le upatmi nu le a fale pawl nan hnenah hi ca ka lo kuat a si. Keimah lawng si loin thutak a theitu hmuahhmuah in an lo duhdawt a si. Ziangtiin tile thutak cu kan sungah a um ih kumkhua in kan hnenah a um ding. Pathian kan Pa le a Fapa Jesuh Khrih, Pa ih Fapa in zaangfahnak, ngilneihnak le daihnak cu in pe hram sehla, thutak le duhdawtnak khal kan ta si ringring hram seh. Thutak le duhdawtnak. Kan Pa Pathian ih thu in pek bangtukin na fale hrekkhat cu thutak sungah an um ti ka hmuh tikah ka lung a awi zet. Curuangah ka duhdawtmi le upatmi nu, pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi, tiah ka lo dil. Hiti ih ka nganmi hi thukam thar a si lo. A hramthawk ihsin kan rak theihmi thukham a si. Hi duhdawtnak ka timi cu Pathian thukham kan thlun a ṭul tinak a si. Cuih thukham cu a hramthawk ihsin nan rak theih zo bangtukin duhdawtnak thawn nan nung pei ti a si. Mibumtu tam zet leilung tlunah an thleng zo. Jesuh Khrih cu minung in a ra lo a si, a titu pawl an si. Cubangtuk minung pawl cu mibumtu an si ih Khrih ih ral an si. Curuangah nan ṭuansanmi nan hlohter lonak dingah le nan ṭuanman kha kimte ih nan ngah theinak dingah ralring zetin um uh. Zokhal Khrih thuzirhnak sungah um loin a hleifuan in a nungtu cu Pathian a nei lo. Sikhalsehla Khrih thuzirhnak sungih a umtu cu Pathian a nei ih a Fapa khal a nei a si. Curuangah mi pakhatkhat nan hnenah a ra thleng ih hi thuzirhnak a keng lo a si ahcun nan inn ah thlenter hlah uh. Na parah daihnak um seh ti hman ti duh hlah uh. Ziangahtile ṭhat lonak a tuahtu kha daihnak na parah um seh a titu cu ṭhat lonak a tuahmi sungah a tel ve a si. Ṭongnetnak. Thu lo sim ding tam zet ka nei, sikhalsehla ca le cati cun ka lo sim lo pei. Ka lungawinak a famkim theinak dingah nan hnenah ra tlawng in pumpak in lo biak ka tum a si. Nan duhdawtmi nan unau nu ih fale in cibai an lo buk a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.